Mawa bwino walero lolemba ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndi ine Blessings Chilewuka. Poyamba nkhanizi nayi mitu yake. President Chakwera wanyamuka mauno ulendo wopita mdziko la China kumanga chiti na msonkhano wachinayi wa dziko la China ndi mayiko amu Africa. Boma lalimbikitsa kampani za insurance mdziko muno kuti zikhazikitse ndondomeko zabwino zothandiza kuti ntchitozi zifikire anthu ambiri, ndipo ntchito yofufuza ndege yomwe yasowa mdziko la Russia ayikhazikitsa. Takulandirani kunkhanizi. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati dziko la China ndi bwenzi lenileni la dziko la Malawi pa chitukuko cha dziko lino. Dr. Chakwera amayankhula izi pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe pomwe amanyamuka mdziko muno kupita ku Beijing mdziko la China komwe akukachita nawo msonkhano wa mayiko amu Africa ndi dziko la China. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mu ripoti ili. President Tinangani Mayeso Chikhadzula kwa MBC mukupita tu dziko la China kumwe kuli msonkhano wakati pa mayiko amu Africa komanso dziko la China makalo nkhani ya migwirizano. Msonkhano umene ndofunika bwanji ku dziko la Malawi kuona zitukuko zosiyana zimene dziko la Malawi likupeza kuchokera ku dziko la China? Ubale wathu ndi dziko la China anthu mukudziwa ndi ubale umene tsopano wakhazikika, ndipo zina zimene adachita kale kuno potithandiza pa ntchito ya chitukuko ndi zina zimene tikupitanso kukakambirana kuti tichite kutsogoloku kolingana ndi plani ndi masomphenya aja amene tawuza Malawi onse. Ndi ntchito yofunikira koposa tikhala ndi mkumanowu wapadera monga ife ndi China, komanso tikakhala nawo pagulu lonse lokhudzana ndi mayiko amu Africa. Kotero kuti ife tili nchiyembekezo kuti ubale wathu tsopano kupita step ina chifukwa choti zina zimene tayala ndi kuti tithandizane ndiwo ndi ife ndi zinthu zimene zitithandiza kwambiri makamaka tikamaona za ulimizi ngakhalenso za kuchereza alendo komakamanso za migodi. Ndipo President Chakwera watsindika kuti dziko la China ndi bwenzi lenileni la dziko la Malawi pa nkhani za chitukuko. Dr. Chakwera amayankhula izi pa bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe pomwe amachoka mdziko muno pa ulendo wake wa ku China. Mayeso Chikhadzula ali ndi zambiri. Dr. Chakwera anati boma la China ndi bwenzi la dziko la Malawi pa ntchito za chitukuko. Pamenepa Dr. Chakwera anatsindika kuti dziko la China limathandiza dziko la Malawi m'madera osiyanasiyana a chitukuko zomwe zathandizanso kwambiri kuti dziko la Malawi lipite patsogolo pa chitukuko. Pa mfundo iyi President Chakwera ati ulendo wake wopita mdziko la China ndi ofunikira kwambiri kamba kuti uthandiza kuti dziko la Malawi lipite patsogolo ndi ntchito za chitukuko chosiyanasiyana, kamba kuti pambali pa msonkhanowu akakhalanso okambirana zosiyanasiyana pa nkhani za chitukuko. Ubale wathu ndi dziko la China anthu mukudziwa ndi ubale umene tsopano wakhazikika, ndipo zina zimene adachita kale kuno potithandiza pa ntchito ya chitukuko ndi zina zimene tikupitanso kukakambirana kuti tichite kutsogoloku kolingana ndi plani ndi masomphenya aja amene tawuza Malawi onse. Ndi ntchito yofunikira koposa tikhala ndi mkumanowu wapadera monga ife ndi China, komanso tikakhala nawo pagulu lonse lokhudzana ndi mayiko amu Africa. Kotero kuti ife tili nchiyembekezo kuti ubale wathu tsopano kupita step ina chifukwa choti zina zimene tayala ndi kuti tithandizane ndiwo ndi ife ndi zinthu zimene zitithandiza kwambiri makamaka tikamaona za ulimizi ngakhalenso za kuchereza alendo komakamanso za migodi. Kulendowu President Chakwera akakhalanso limodzi ndi atsogoleri osiyanasiyana a mayiko amuno mu Africa kumakambirana mfundo zosiyanasiyana komanso mapulani amwe boma la China lingagwirira ntchito ndi mayiko amu Africa kuyambira chaka chamawa cha 2025 mpaka na 2027. Cholinga cha ndondomekozi nkuthandizira kuti boma la China likawunike bwinobwino momwe lingathandizire mayiko amu Africa m'magawo osiyanasiyana achitukuko mzaka zitatu zikudzazi. President Chakwera mwazina akuyembekeza kukumana ndi President wa dziko la China Xi Jinping. Mwazina pa zokambirana zawo akuyembekeza kukambirana nkhani yolimbikitsa ubale pakati pa mayiko awiriwa maka
pa ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo za mtengatenga ndi zomangamanga. Boma la China ndi bwenzi la dziko la Malawi kuyambira kalekale maka pa ntchito zomangamanga mdziko muno. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi, nduna za boma komanso wachiwiri kwa nduna, akuluakulu a chipani cha Malawi Congress MCP ndi ena mwa akuluakulu omwe anaperekeza president wa dziko lino pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe. Mayeso Chikhadzula, MBC, Kamuzu International Airport, Lilongwe. Padakali pano kazembe wa dziko la Malawi ku China Alan Chimtedza wati nkofunika kwambiri kuti Malawi ichite nawo msonkhano umenewu wa atsogoleri a maiko a Africa ndi China, pakuti apa ndi pomwe akufuna kukonza mapulani atsopano pa ubale wa China ndi maiko a Africa. Iwo ati pa nthawi ino nkofunika kuti thandizo la dziko la China lipite ku magawo amalimidwe, zokopa alendo komanso migodi, ntchito zomwe dziko la Malawi layikapo chidwi. Zambiri mulipotiri. Msonkhano wa dziko la China ndi atsogoleri a maiko a Africa umachitika kuti akambirane mmene ubalewu uziyendera kunkachitsogolo. Msonkhano wa chaka chino akuti ukuchitika pomwe zomwe adapangana zaka zitatu zapitazo zafika kumapeto. Pa msonkhanowo kwambiri akuti afuna aone momwe magawo awiriwa angalimbikitsire ubalewu kuti ubalewu uzipindulira madera awiriwa. Msonkhano omwe ndi wachinayi pa misonkhano imeneyi akutiunika kwambiri momwe maiko a Africa agwirire ntchito ndi dziko la China makamaka zaka zitatu zikudzazi. Kazembe wa dziko la Malawi kuno ku China Alan Chimtedza ati izi nzofunika ndipo kunalidi kofunika kuti President Dr. Lazarus Chakwera akhale nawo pa msonkhano umenewu pakuti zokambiranazi zithandiza kuti Malawi nayo ayikumbukire pa momwe zikhalire zinthu mzaka zitatu zikudzazi. Summit imene ikupangika pano ndiyofunika chifukwa chokuti tikuyang'ana tsogolo ya zaka zitatu zikubwerazi, chifukwa chokuti program imene inalipo yapoyamba ya zaka zitatu yatha chaka chinocho. Zaka zitatu zikubwerazi zikuyamba 2025, 2026, 2027. Ndiye kuti tigwirizane kuti kodi madera amene tikuyenera kugwirizana achitukuko ndi atiwo. Ndiye ifeyo ngati dziko la Malawi summit ndiyofunika kwambiri chifukwa chokuti tikuyenera tiyesetse kuti zimene zikuyikidwa mmenemo zikukhala bwinobwino ndi ndondomeko imene ifenso chitukuko chathu chikufuna kuyendera. President athu Dr. Lazarus Chakwera anatuza kuti ali ndi ma priority areas agriculture za ulimi. Ananena kuti pali priority area zokopa anthu kuti abwere ku Malawi za tourism. Ndi ananenanso zokuti mining ikuyenera kukhalamo, za migodi zibweremonso. Ma priority atatu amenewa kuti akhale apangidwe address mu program imene ikubwera timayenera kuti tipange participate. President Chakwera akudzakhala nawo pa msonkhano kuno ku China atakhalanso pa msonkhano wina chaka chatha omwe udali kwambiri woona zachuma komanso malonda. Msonkhano wa chaka chathawu unali imodzi mwa mfundo zomwe atsogoleri adagwirizana zaka zitatu zapitazo kuti zichitike pakati pa maiko a Africa ndi China. Pa msonkhanowu atsogoleri a maiko a Africa amakhalanso ndi mwayi okambirana ndi dziko la China mfundo zosiyanasiyana zachitukuko zomwe akufuna kuti zichitike m'maiko awo. Apa kuti President Dr. Chakwera adzakhalanso ndi mwayi okambirana ndi President wa kuno ku China Jinping zina mwa mfundo zomwe dziko la Malawi likufuna kuti ligwirizane ndi dziko la China. Pakadali pano dziko la China limagwirizana ndi maiko opitirira 50 a mu Africa ndi cholinga choti azithandizana pa zinthu zosiyanasiyana. China ndi dziko lomwe odziwa zachuma amati latukuka kwambiri muzaka zosapitirira 50 ndipo maiko a mu Africa amaona ngati ichi nchitsanzo chabwino chomwe iwonso akhoza kutengerapo. Kuchokera kuno ku Beijing mdziko la China ndine Chiyembekezo Kapata Moyo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wayamikira ndi kuthokoza mpingo wa Anglican pogwira ntchito ndi boma magawo osiyanasiyana a chitukuko. Dr. Usi anena izi pa bwalo la masewero la Silver pamwambo otsanzikana ndi Right Reverend Francis Frank Kaulanda yemwe ndi bishop wachitatu wa Diocese ya Lake Malawi ya mpingo wa Anglican omwe akukapuma pa ntchito. Iwo ati boma ndilodzipereka kulimbikitsa ubale wake ndi mipingo mdziko muno pofuna kupititsa patsogolo chitukuko ndi kukwaniritsa masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti.
atatumikira mpingo wa Anglican kwa zaka pafupifupi 42 ndi nthawi yoti Bishop Kaulanda akapume pa ntchito. Mwambowu anaukonza pofuna kuthokoza ntchito zomwe Kaulanda anagwira ku mpingo komanso dziko lonse la Malawi. Pa mwambowu panali ulaliki, phwando la mayimbidwe komanso kuvina. Mawu ake pa mwambowu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ati a Bishop Kaulanda ndi chitsanzo chabwino chochita zinthu moyenera, chitsime cha nzeru komanso mtsogoleri yemwe amasintha zinthu ndipo amachita izi molimbikitsa chikondi ndi chimvano. Iwo ati Bishop Kaulanda ndi mpingo wa Anglican agwira ntchito tamandika popititsa patsogolo chitukuko mdziko muno ndipo boma ndi loyamika. Apa iwo ati boma ndi lodzipereka kulimbitsa ubale wake ndi mipingo. Timanena kuti good leaders come from good people. Atsogoleri amene ali mboma achoka kwa anthu, achoka m'mipingo. Mbava zili mboma zili machalichi yawo tu. Mbava iliyonse ili mboma ili chalichi chache. Sopono ndikofunika kuti pamene tili kusogolera anthu popemphera, let's prepare the flock, the sheep. Kuti ngati afuna akayambe ndale, first and foremost, they must know God. Mawu ake wapampando wa Anglican Council of Malawi, Right Reverend Alinafe Kalemba, wati Kaulanda agwira ntchito yayikulu yolunzanitsa mpingowu. Iwo atagwira ntchito zambiri zotukula umoyo komanso maphunziro mu mpingowu ndipo aonetsa utsogoleri wabwino. Anali mkulu wabwino kwambiri kuti amapezeka kwa wina aliyense, mphawi, wolemera, wophunzira, wosaphunzira, pena paliponse matauko ampeza amazitsitsa ndikapezeka pena paja. Ndicho linga chimodzi kwa atumikira anthu. Zimene zonse zimene tili nkusowekera ndi khulupeti kampeni Malawi muno. Kukhala ndi atsogoleri amene ali ozindikira ntchito yawo kuti ndi utumiki osati ndipeze. Ndipo m'mawu awo Kaulanda ati ulendo wawo wakhala wabwino komanso wamavuto ndipo ayamikira mpingo wa Anglican powathandizira. Apa iwo apempha atsogoleri otsala kuti apitirire kukhulupirira Mulungu kuti agwire ntchito yawo mopindulitsa. Mayesero ndi ambiri. Mayesero amkati komanso mayesero akunja. Ndiye tikukapempha kuti iwo aike chikhulupiriro chawo pa Mulungu, adele Mulungu popeza mdziko muno muli zambiri zovuta zimene zimatha kuchotsa anthu atumika Mulungu pamaso pa Mulungu. Kaulanda agwira ntchito zosiyanasiyana mu mpingo wa Anglican monga mlembi wa diocese komanso woyang'anira achinyamata. Ku dziko Kaulanda anakhalapo pa mpando wa bungwe la PAC mchigawo chapakati ndipo anakhalaponso mu bodi ya Nice Trust komanso ku Microloan Foundation. Iwo anagwiraponso ntchito ngati mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Lake Malawi Anglican University Lamau mwa zina. Mwambowu wachitika pamutu woti kumaliza ulendo. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. President wakale wa mpingo wa Seventh Day Adventist mdziko muno Busa Fraxson Kuyama walangiza Malawi kuti asafoke ndi kupempherera pomwe dziko lino likukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Akuyama anena izi pamapeto a msonkhano wa misasa wa mpingo wa Manja SDA mu mzinda wa Blantyre. Uthenga umene ndingapereke ndi wakuti monga dziko monga anthu timadutsa mu nyengo zimene Bible ndayi zina likati lichule limati mu anamondwe. Petro anakumananso ndi nyengo zokhangati zimenezo za anamondwe, koma chinsinsi cha Petro maso ake amayang'ana pa Yesu ndipo sadamire chifukwa yang'ana pa Yesu. Yesu adamugwira dzanja. Ndemu mavuto amene tikumana nawo, kama mavuto azachuma, kama mavuto azathanzi, matenda, ifeyo chikhulupiriro chathu kwambiri tichike pa Yesu sitidzagwedezeka. Mutu wa msonkhano wa misasa wa masiku asanu ndi limodzi unali kusandulika mu chikhalidwe chake pamene tikukatumikira. Ndipo mbusa wa mpingo wa Manja SDA wati msonkhanowu unali wapamwamba. Chigawo chino cha Manja chango yamba posachedwa apa ndipo msonkhano uwu ndi wa namba 3. Komano tingathe kunena ndi kutsimikiza kunena kuti wakhala msonkhano wopambana, olimbikitsa ndi opereka chiyembekezo chaka chino. The main theme ya as a church ndiye kuti I will go. Koma ifeyo tinaganizira mu I will go mo kuti tikhale nawo mutu wina wapadera umene timati transformed into his likeness,
the power of the gospel. Muganizo lina tikuti munthu amene wasindika ndi kufanana ndi Yesu Khristu ameneyo angathedi alinako kuthekera kwa kupita kukafalitsa uthenga. Ndi tabecheredwa ndi azilaliki amene takhala nawo mchaka chino kuti tisinthe miyoyo yathu ndi kufanana ndi Khristu, potero tikafalitsenso uthengawo kwa anthu ena. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati dziko la China ndi bwenzi lenileni la dziko lino polimbikitsa ntchito za chitukuko. Nduna ya zokopa alendo yati chionetsero cha zokopa alendo chimathandiza kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo mdziko muno. Timu ya Blue Eagles yakhala katswiri chikho cha FDH Bank pomwe yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi zigoli 3-2 pa mapenate. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Bungwe lomwe limalimbikitsa kuti alimi azipeza misika ya zokolola zawo mosavuta la farms latsindika kufunika kwa chionetsero cha ulimi pomwe ati chili nkuthekera kulumikizanitsa alimi ndi kampani zogula mbewu. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Mayi Modesta Namangali ndi wanena izi ku chionetsero cha zaulimi mu mzinda wa Blantyre. Chisomo break wafika ndi zambiri mlipotiri. Mayi Namangale anati chionetsero cha zamalimidwe chimapereka mpata kwa alimi kuti aonese ntchito za ulimi zomwe amachita. Mayi Namangale anati kudzera ku chionetsero ngati ichi alimi amakumana ndi kampani zikuluzikulu zomwe zili ndi kuthekera kopereka misika ya zokolola za alimiwa. Ifeyo ngati a farms tili ndi gawo limene timathandiza alimi kuwalumikizitsa ku misika. So kunali kofunika kuti tibwere kunoko kufeya kuti tiathandize alimi amenewa kuti athenso kupeza misika ina. Komanso aone kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji, athe kukhala ndi kuthekera pa iwokha kuthanso kumasaka misika yosiyanasiyana. So kuwalumikizitsa ndi misika imene ikupezeka kuno ziathandizira kuti nawonso akapanga maubale ndi misika imene akabwerera kumamidzi kumene achokera akathe kumalumikizana nawo anthu amenewo ndi kupeza nsika ndithu odalirika. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi President wa dziko la Mozambique Filipe Nyusi ndi omwe anatsegulira chionetsero cha zamalimidwe cha chaka chino lachinayi pa 29 August. Kampani zochita ntchito zamalimidwe komanso zina zokwana 184 netsa zinthu zosiyanasiyana ndipo chiwerengerochi ndi chokwera poyerekeza ndi chaka chatha pomwe kampani zokwana 113 zinatenga nawo mbali pa chionetserochi. Kampanizi ndi kuphatikizapo za maiko monga a Mozambique, Kenya ndi Eswatini. Chisomo break, MBC, Blantyre. Nduna ya zokopa alendo Avera Kamtukule yati chionetsero cha ntchito zokopa alendo chimathandizira kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo mdziko muno. Kamtukule ayankhula izi ku Lilongwe pamwambo wa chaka chino wa chionetsero cha ntchito zokopa alendo. Zambiri mulipotiri la Madalitso Muhango. Mwambo wa chionetsero cha ntchito zokopa alendo wa chaka chino unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera pa Memorial Tower mpaka msewu wa Presidential Drive mu mzinda wa Lilongwe. Aka ndi kachinayi dziko la Malawi kuchititsa mwambo wa chionetserowu. Poyankhula pa mwambowu, nduna ya zokopa alendo Avera Kamtukule ati mwambo wa chionetsero cha ntchito zokopa alendo umapereka mwayi kwa anthu ochita bizinesi zokopa alendo kuti athe kuonetsa zina mwa ntchito zomwe makampaniwo amachita. Akamtukule anonjezera kuti mwambowu uthandiziranso kuti ntchito zokopa alendo zipite patsogolo komanso kukweza chuma cha dziko lino. Mangofuna ndiunikire kunena kuti lero ndi siku imene talitenga kwa ife kuti tikakhale tikukhazikitsa mwezi umene timayang'anira zokopa alendo umene timati tourism month, national tourism month, imene mayamba pa 1 pakafika kumapeto kwa mwezi. Chachikulu chimene tikufuna tikange nchoti kuti tiunikire ntchito zimene zakhala zikuyenda bwino maso zina zimene tikuyenera kuti tinatikonze apa ndi apa. Chinanso chachikulu chimene chikubwera nchonena kuti anthu akudandaula kunena kuti kodi bwanji mukambirane ndi anthu amene amapanga ntchito zimene zizi kuti mwina mitengo imene amapereka kwa Malawi ikhale yofererako pang'ono kuti aliyense akhale akuti asikhala kufika Malawi amene akafuna kunjoya akafuna kudya ku hotel
m'mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku hotela ya Sunbird Atemwa Kanjadza anati mwambo wa chionetsero cha ntchito zokopa alendo umathandiza amahotela komanso ochita bizinesi zosiyanasiyana zokopa alendo kuti athe kuona momwe angakonzere bwino ntchito zawo ndi cholinga choti adzitha kukopa anthu ambiri. Mwezi uwu andi mwambo umene tikupanga lero ndofunikira kwambiri kwa ifeyo chifukwa chonena kuti timakhalanso tikupanga engage ndi anthu osiyanasiyana kuti aziwe kuti ngati Sunbird mahotela athu amapanga chani komanso tourism Malawi munomo ndi chani andiphindu lake ndi chani andiso nthawi zambiri imapezeka kuti makasitomala mwina angoziwa zinthu zomwe zimene amapanga koma timatengerapo mwayi kunena kuti tionesese kuti zina ndi zina aziwe. Mwambo wa chaka chino wa chionetsero cha ntchito zokopa alendo wachitika pamutu woti ntchito zokopa alendo ndi mtendere. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Chipani cha Malawi Congress MCP chasankha Abida Mia kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi. Mlembi wamkulu wa chipanichi Richard Chimwendo Banda alengeza izi ku Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani omwe achititsa utadutsa msonkhano waukulu wa chipanichi. Olive Phiri wafika ndi nkhani yonse. Mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda komanso mneneri wa chipanichi Jessica Bwira ndiwo anatsogolera msonkhano wa atolankhani omwe awiranitsa potsatira msonkhano waukulu wa chipanichi omwe unachitika mwezi watha. Polankhula pa msonkhanowu, mlembi wamkulu wa chipanichi Richard Chimwendo Banda wati chipanichi chasankha mayi Abida Mia kukhala wachiwiri wa mtsogoleri wa chipanichi. Achimwendo Banda ati Gerald Kazembe tsopano ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipanichi ndipo wachiwiri kwa mlembi wa chipanichi ndi Auchize Mkandawire. Malingana ndi Achimwendo Banda, Aram Beza ndi wachiwiri kwa woyendetsa ntchito za chipanichi ndipo Sebi Chisanga ndi wachiwiri wawo. Yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo chapakati Auladi Musa nawo awasankha kukhala mu komiti, ndipo yemwe anali membala wa chipani cha DPP Akeni Msonda awasankha ngati wachiwiri wa mneneri wa chipanichi. Achimwendo Banda alengezanso kuti Avitumbiko Mumba, Joseph Njovyalema, Ahale Mkandawire, Akeni Zikhale Ng'oma komanso ana Setembo nda George Zulu ndi ena mwa mamembala a komiti yayikulu ya chipanichi. Kumaliza pakulengeza mayina amenewa tikayendabe ngati ana abanja limodzi, ndipo ndikufuna ndidene kuno momveka bwino ngati secretary general kapena kuti mlembi wamkulu wa chipanichi kuti ntchito ku chipani cha Malawi Congress Party ndi zambiri, ndipo tikufunitsitsa wina aliyense atengepo gawo, kaya utabwera kale kaya bwera kumene aliyense atenge gawo chifukwa chipani cha wina aliyense. Mneneri wa chipani cha MCP Jessica Bwira ati chipani chawo chipitiriza kutumikira Malawi pokhazikitsa ntchito za chitukuko zosiyanasiyana. Chimene chikuti manga njoti tonse ndi ana akamuzu, tonse ndi ana Malawi Congress Party. Chimene tikufuna ife njoti boma lipitirize kukhala pakati pa manja mwa anthu amene abweretsa zitukuko zija maona tikuonetsa zija. Pakadali pano mlembi wamkulu wa chipani cha MCP wati msonkhano waukulu wa chipani chawo omwe unachitika mwezi watha unayenda bwino. Olive Phiri, MBC Lilongwe. Ndipo mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP yemwenso ndi nduna ya maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda yapempha anthu mdziko muno kuti apitirize kukhala pambuyo pa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ponena kuti ali ndi masomphenya akulu okweza dziko lino. Achimwendo Banda amayankhula pa bwalo la pasukulu ya primary ya Chalowa kwa Senior Chief Lukwa mboma la Kasungu. Mwazina iwo alimbikitsa mamembala a chipanichi kuti athandizire kwambiri kuti chipani cha MCP chipitirire kukhala champhamvu mdziko muno. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mulipotiri. Poyankhula kwa khwimbiro anthu omwe anasonkhana pa sukulu ya primary ya Chalowa dera la Senior Chief Lukwa, Achimwendo Banda anatsindika kuti Dr. Chakwera ndi odzipereka kwathunthu potukula dziko lino mosiyang'ana dera lomwe anthu akuchokera. Achimwendo Banda anatsimikiziranso anthu aboma la Kasungu kuti boma lipitiriza ndi zitukuko zosiyanasiyana zomwe zingapindulire anthu a mdziko muno
kuphatikizapo chitukuko cha misewu. Uthenga waukulu ndi wopangitsa chipani kuchilimbikitsa kuti chipite patsogolo chikhale cha mphamvu. Maudindo onse amene ali m'midzi, ndondomeko zonse zokhazikika m'midzi mwathu, mabranchi athu onse akhale amphamvu kukonzekera 2025, komanso timagawana nawo zitukuko zimene Achakwera akupanga kuno Kasungu. Taonani misewu yapamwamba, msewu waukulu uja uchoka Kulumbazi mpano Kalonga, chigawo chachikulu udutsa kuno Kasungu. Taonani misewu ina imene kuchitika paboma, taonani zipatala zimene zikumangidwa zing'ono m'midzimu, mabridge, kulambula misewu ing'ono, ma school block ochuluka, nyumba za polisi, za ame, za prison, zonsezi akupanga ndi Achakwera. Ndeti mawuza kuti chipani chikhale cha mphamvu, chipani chikhale cholimbika, atsogoleri akhale olimbika, ma members akhale ogwirizana. Mawu ake Sinyo Chifirukwa yamboma la Kasungu yayamika President Chakwera poonetsa kuti zitukuko akuzigawa mdziko monse muno posatengera chigawo. Akanakha kuti tinali ndi president ameneyu zaka 10 zakumbuyozi dziko lino likanasintha pa zifukwa zingapo. Chinthu choyambirira mutha kuona kuti zaka ziwirizi alimi athu amene amalima fodya ndi chimanga, alimi onse pano zinthu zasintha. Kumbuyoku thumba la chimanga, bero la fodya, anthu bero limodzi sungathe kugula fertilizer, koma pano bero limodzi libweretsa ndalama 500,000 600,000. alimi akusangalala kwambiri. Mkulu wa mayi mchipani cha MCP yemwenso nduna yoona kuti pasamakhe kusiyana pa ntchito pakati pa mayi ndi abambo a Jean Sendeza atsimikizira anthu mdziko muno kuti boma ndilodzipereka kwathunthu pothandiza anthu omwe akuvutika m'njira zosiyanasiyana. Iwo anatsindika kuti nduna wawo upitiriza kupereka thandizo losiyanasiyana mu njiranso zosiyanasiyana. Phungu wa nyumba ya malamulo dera la Kuzambwe boma la Kasungu Jairus Bonongwe ati msonkhano wana ukonza ngati mbali imodzi yolimbikitsa chipani cha MCP kuti chipitire kukhala champhamvu mderali. Wapa mpando wa chipani cha Malawi Congress MCP chigawo chapakati a Patrick Zebulon Chilondola wati chipanichi chipitiriza kuchititsa misonkhano mcholinga chofuna kulimbikitsa chipanichi. Iwo analimbikitsa anthu omwe anafika pa msonkhanowu kuti akalembetse mayina awo mcholinga choti adzakhale mwayi oponya voti pa chisankho cha chaka chamawa. Ife tikonzekera kuti wanthu olembetse munyinji kwa Malawi Congress Party ndi manthu wazipani Malawi muno. Wanthu wena okhoza umationera pasi koma sitili choncho ayi. Wena pamene angafune kugena ntchito silingawaletsa ayi. Pa msonkhanowu panafika akuluakulu osiyanasiyana a chipani cha MCP, mafumu komanso aphungu a nyumba ya malamulo. Mayeso Chikhadzula, MBC Kasungu. Munkhani za masewero, timu ya Blue Eagles yakhala katswiri chikho cha FDH Bank pomwe yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets 3-2 kudzera m'mapenate atafanana mphamvu posamwetsana chigoli pa Bingu Stadium ku Lilongwe. Amini Musa wafika ndi ripoti. Timu ya Bullets ndiyomwe inasunga mpira kwambiri kusiyanako ndi Blue Eagles koma kuti sinagwiritse ntchito mipata yomwe inapeza zomwe zinapangitsa kuti asewere mapenate atalepherana posamwetsana chigoli chilichonse. Gomeziyani Chirwa ndi Nixon Nyasulu anamwetsa mapenate awo pomwe Precious Speed ndi Adepojo Babatunde anagwiritsa mapenate awo ndipo Clyde Senaji anaphonya penate yake. Kumbali ya akatswiri a Blue Eagles iwa Misia Muhone ndi Jacob Robert anagwiritsa mapenate awo koma Andrew Juvenal, Ganizani James ndi Lanken Mwale anamwetsa mapenate awo kuti nkhwazi za ku area 30 zipambane ndi zigoli 3-2. Blue Eagles yatenga ndalama zokwana 35 miliyoni kwacha pokhala akatswiri a chikhochi. Timu ya polisi yamaliza mpikisanowu osamwetsetsa chigoli chilichonse mu mphindi zosewera masewero onse asanu ndipo aka ndi koyamba kuti timu ya mligi yaing'ono ipambane ukatswiri wa chikho cha FDH. Blue Eagles inapambana chikho chawo chomaliza mu chaka cha 2019 ndipo chinali cha FISID. Ndipo pomaliza nkhanizi na insomitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati dziko la China ndi bwenzi lenileni la dziko lino polimbikitsa ntchito za chitukuko. Nduna ya zokopa alendo yati chionetsero cha zokopa alendo chimathandiza kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo mdziko muno. Timu ya Blue Eagles yakhala katswiri chikho cha FDH Bank pomwe yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi zigoli 3-2 pa mapenate.
munali ndine Blessings Chileuka, mwakoma nonse.